puruma sebata ha ditau wa ke thuile mo polla mabolo ka go mo re tshogela bo tsara le bo hale bo itshemela pejeno monna nna la ke le monkele ka neng ke be ka go tsuba bula le seri galo le fae ke a go tsa le go mo le peka mare se sa makwala di apa di me di go taka tsa dibilo nyama ga galo la biri kwa pana go tsa nqa mo hwana la statantsho ke reng ke tetebe di tsapelo ke ga ke di tsama tlhoko ke tsa ha wa kwasha monna wa sefoko mahatana nya kwa tempeki di mene motšana masetsa ga le mameholo ba detanye re fitlha ka bogaka wa thega ke lla le bitleng ba gota le funle kgakala di kgakantse ga le tota ba nyebedia tateng tota motlhomina manetsa tla ngwana mmatshokolo mehaeso nka gelele nkobela ya ke ba ke a tlhoka ka pole batla o bona ya se ke le metso ba le ge madi a se letholona ba seasa ke tsa ke nana maenta ke tsotelela ke ntho e ka baga ka tshogotsi ke be ka tšhatšhantong ba taumana ba kampolai ba godwa diteseng ke tswa mabotsela ke makobeta ke tletse mabibi ke ka pile fela se kganga ke so sebitsi se gontsheng ga tlhapane le mokene ka mošetsi wa mmatlomelang di ikobesitseng tšhotšhonono madi a tlotse go telela eso ke ba latale gapo ke a buseditse mmeleng gapentswa matsediso a monnantweng ke sethunya le seitsedisi ka megogo a le basadi le sekebela ke leketisa mejepetsi le tshwana di ikgogametsa sekete godimodimo e teng mabolo ka kwana ke goga ya selota dikgang ke siga le dikgato matsedi ke bupege magumo ke a dikidikitang ya digota ke tlasenya ke tloa diphatse a ke kabele ke gwantane a buti a tseraneng bafadi go ba jwangwane se lewate la madimo nna wa ka goloko wa matšheseng kgwa ba setso ga se dikgoma diotetsa ke manga ke le sekwa ke le ditlamong goba kolo ya dipalangwang ke be ka sala ke gana leeto le supela kgakala ba seagile ke wetsang tota magapo wa dibokungwe gantao ke monna wa ditšhabeng go go bogaše ya gaeso ya sa le bofelela ka setatše kwa diwala madimo nna wa ga masiu ke ne ke botsathinya ba sekoting gona megaeso a le so bone go ntwaetonne matlho a magobo dikgetlo lena le wele lesolo goba go wele go gonisetme ka ngwana mantsietso le pao ga o idela se gomoša thusi ke nnete ke a ukwa wa goga mootlwana go tlwana se bo bolela ka sefubeng masetsa ga le mammaga ke emelela moga ke tswile tšhankaneng ke batlanyana se engwe tlabe mogolo ya tlametse taung ke iletse se kataga ke bolai ke phefululwa makgathe a lefu ke tlola mokgotlane nkontsa bana ba batho ba bangwe ga lefu ke dimaka ba tlwaela ke rata apa mo dikopanyo tsa sebakeng gagena di dithutuga o tšhotla tlhoa tsa batho ke ne ke wetsa letlhampa la ka butia mo eketse sebatataga ko letla ya pego ke dikgabo bogata ke ntatae kotswa bonthabele mojesi wa mmaka moelo kwate morena ke tau ya wa go tsalengetse batasa so sa baka difatlho ke sone le phakolola ka baensa ntwa ke buile sebedi ke gutletse ka nkena ke kebollo dita ke le metse tšhaiwa ke sehwai kgwedi ke a botlhano ga ba le ga botse ke lo kotula ke setswa ka thagi ya ntlaeng ke tsodi mo go tlhana sefendo sepoa motsaneng moo o go thatsangeno ka tsa mmaya a bona dikganya ke a go bona o tlatile matlho a regita ka mogaka le sepone sa fela o tlo ipona o se thotsela o tlotsotsa ka lefuda ntata wa nša setšhebeleng ya ntlwene o setse matlhong a lena le mošebile fela ke bitsa se ke se gatanga ke kgethelo a se o tlaba go wena o bona ba boning ke kodikothona latonana nngwe ke a duda ke a fegesa bodiba go botala setlatlantsho ga ke ke buda mosapela matsidi ke gaga kwa padi motlhodingwa dikoma setlatlantsho kobela e ke kgoma ke tadimmegobogo di ka papakana sebakeng ka tloa boe ke sia makwala a butša mekono e gotile ga gola dibata ke gutletse sekudung gape ke kola ka nkonto tsa dikile fa ke tlhoa ditaba ke professionale ya ntwa tsa megabetso le letona ke kentsetega ka go ba seasa e tlolakala ke le ditamong motlho mmene matlhasipating sa ntšheletelega ke magota ke gutlele ditamong gape goba ga ke le teng monyaka gaowo ka teng tota matebela ga itsedi ya le dimonna wa ntshigela ke batla o ntšetsetse lethusi e setla moena wa lebeta ke batla betse bašagana bana gore ga ke le teng lefunsitsong ke a molapo letagile ke naganne ka thata o feta tekano ke bona megaeso e timela ke le ditamong ba setsa le be motlotlo ke nkgetleleo ba e kgepeta ke nyoloile ke khubula masiano keng ke a e fola mangope ke tlola le boiki a gabe